Long pen, mate thekdam longlok pen, ili ning duk meme alamthe ba laso henlo. Ili Karbi aphan nangkiputot, nangkipu. Jat pharo nangkangton nangkangthi. Ilitum ko-an lo chechakdetpo. Kedamtang ahut teme Tuliram aphan penang an sorsa, penang kiputot. Lake CM aphan kiputot kali, rat asonsi kiputot pusi ilitum honthe dam nangji mate jong nangji. Lason thakthaksi non le thot teme inut akeche, inut abongko sena, non ta lason thakthak lo ilitum chechak lunpo ma. Lasi sodak pen alangliphan mate arrest paprap nangji. Nanglitum ta la neli lapu video kebi ta nanglitum thek ponlonglo, ar lang-ik ponlonglo. Laso abangphu aphan sodak pen ilitum pinremlo lapen nep pakani. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council mate Tuliram sir aphan ta choningrilo lapen lason abangke ilitum chechak lo nangne lapen langding nangne lapen nep la arrest vek nangji pusi neli laso alamthe mate laso neli jongjong mate YouTube ahin pen ta neli choningrilo. Choningri padip krimlo. Lasi kedamtang teme penang an PGR VGR pen Munna Chauhan teme alangli nelitum aphan nangkiputot nangkipupre do-olo. Ko-ansi PGR VGR ahut ta ilitum kacharjuje lang. CM aphan neli si choi pachongchoi hear an pu anta alangli pu-et. Anta ilitum arrest thekthe Munna Chauhan aphan. Non le thot teme inut akeche mumchai abang ilitum aphan nangkiputot nangkipupre. Chetheklonglo lapen chijinso me chetherak meme lapen arrest vek nangji pusi pu. To tangte alangli nangkiputot nangkipupre video nangtum lang-ik chomo. পোৱালি। এই কুকুৰৰ পোৱালি, গোটেইকেইটাক কৈ আছো, তহঁতৰ বাপ দেউতাকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয়। এইটো অষ্ট্ৰেলিয়াৰ হয়, USA-ৰ হয়। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াটো, এই ফেচবুকটো USA-ৰ হয়। কেলা কুকুৰৰ পোৱালিসকল, আজি যদি ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, তহঁতক গান মাৰা নি কুকুৰৰ পোৱালিসকল। अच्छा, ना, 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 तो हम असम खैरानी चारअली कार्बी आंगलोंग मिकिर हिल्स के बात करत हनी। तो कार्बी भाई, kardom, Bihari भाई, राम राम, जय श्री राम। त का हाल बा? ये इलेक्शन होई कहिया? ई हमरा के कोनो न्यूजे देखे के नहीं मिलत, ना फेसबुक पर, ना इंस्टाग्राम पर, ना यूट्यूब पे, ना ट्विटर पर, कहीं मिलते नहीं। आखिर जो ही तक कहाँ जो ही। सुन्नी के 9 तारीख को होई तो 11 तारीख के, 12 तारीख को, कहिया होई समझ नहीं।